Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw matsan dum chye ai wa re hpe anhte hkam sha lu nga ga ai. Yesu Madu gaw ap naw sat jaw ai, arung arai ni hpe chyu sha, ra sharawng ai n re, shi ra sharawng ai gaw, tsawra ai matsan dum lama chye ai hpe sha, shi ra sharawng nga ai. Ya dai ni, anhte shinggyim masha ni gaw, lu su nga ai hta, grau lu hkra, htam shahkup ai, tinang lu nga ai kaw na, matsan jawm jau, kawsit hkru nga ai ni hpe, gam magran jaw na matu, karung shingtau ya na, yak hkat nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a tara lam ni hte uhtam shai taw nga sa re. Yesu tsun ai gaw, lagaw lata n kung kyen ai ni, lu na sha na n lu ai ni, nye n mu ai ni hpe yu matsan dum na, karung shingtau la chye na matu, saw shaga nga ai. Ya shi Madu a hkrang bawng sumla ni ra nga ai, shiga hkap mada la nga ai, nu wa hpunau ni, anhte yawng mung nye yu ga, anhte a makau grup yin ni hta, kawsi hpren gara hkrum nga ai ni, jam jau yak hkat nga ai ni hpe, tatu hta karung shingtau, madi shadaw ya lu hkra, shagu sa nga ga law, yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga.